"Wa ma dzambuki?" Andi' dhusa napa empèyan, Bu? Ma' ngoca' andi' dhusa rajâ. Aghâ' napa dhusana empèyan? Ya Nabi Allah, è utusanna Allah, Nabi Musa, "Inni zanaitu wa waladtu walada." Kaulâ azina, pangandung, pandi' ana', faqataltuhu, bi' kaulâ pas èpatè'è ana' ghânèka. Azina, ngandung, andi' ana', pas ana'na èpatè'è. Bâdâ tadâ'? Tao kan ta' patè ngejjhit. Polana la biyasa rèya. Andi' ana'. Ngandung, ollèna zina, andi' ana', pas èpatè'è. Wuh. Orèng sè terro andi' ana' aman-dhâman kadhâng tèngghi. Maksa bâdâ sè ngangghuy bayi tabung. Bhender, Bu? Bâdâ sè terro sampè' awa-duwa, sampè' abis-cabis kaman-kaman. Bâdâ sè soro adhâ'âr nèka, adhâ'âr nèka, sè terro andi' ana'. Mangkana ghânèka pas èwang-buwang. Bâdâ bayi buwang. Mon bilân nemmo bayi bhunga, mon satèya kor la kenceng. Mon lambâ' nemmo bayi bhunga, rejekkè, mon satèya bayi wang-buwang. Maka èman. Jhâ' orèng aghâbây ana' nèka cè' malarat, ta? Malarat ghâbây ana' nèka. Sènga' lo, alandhu' ro malarat. Ghi, anangghâlâ ro malarat. Kèng tadâ' pas jhuri malarat sampè' kalambhina locot adâ'. Lebbhârrâ locot adâ'. Berarti malaratan ghâbây ana'. Locot kabbhi. Du'a ghellâ'. Enga' ka malem Jum'at. Oh, malarat. Kaulâ bân sampèyan nèko ghun ngadhâddhin, mon sè padhâddhi panèka Allah. Bânnya' orèng ngadhâddhi ta' dhâddhi. Bâdâ sè cè' merdhina. Èncana tokar malolo, tapè bân taon ngandung. Kènè nyamana jhudhu kèng ta' akor, Ka'. Jhudhu kèng ta' akor. Dhiyâ, atokar malolo, tapè ngandung malolo. Jhâ' ètanya'aghi, ma' ngandung malolo, bân buk jhâ' atokar malolo. Mon ta' ollèna tokar, dhu ngandung. Alhamdulillah. Si, ghâghâ nèka nèng. Èbuwâng bân kaulâ. Matè patè'èn bân kaulâ. Kaulâ nèka rajâ dhusa. Sala la zina lè ollèna bi' kaulâ èbuwâng. Padahal mon ka embu' nèka ana'na.